Ni yadra vinaka. Keirau a yadra tu ga ni qo i na Berela, Berela, New South Wales, Australia. Qo sa veimama na 5. Veimama tu na 5 na mataka lailai. Keirau maqosi tu ga qo ni vakarau peki tu na yaya. Ena vuku ni vakavakarau na golegole cake i Katoomba ena koniferedi ni FNC. Era na gone iTaukei taucoko e Australia, lotu tiko under the Uniting Church. Na liva qo. Vakabula mada noqu lewe ni vale. Cava qori? Ia. Qo sa via oti qo e 2 na yabaki. E dua na yabaki tiko. Qo. Baci tiko na gauna me host-taki kina e dua na Presbytery Conference. E liu dau host-taki kina na lotu. Qo baci tiko na gauna na Keirau lotu, keirau lotu na vavakoso lotu, keirau lewe ni kina, keirau lewe na church. E vakauqeti tiko na Parramatta Meeting. Ena loma ni Parramatta Meeting. E va tiko na kena valenilotu. Kena Berela, Campbelltown, Parramatta, kei Saint Leonards. Qo, sa vakarau beka qo na lewe ni vale, ia meu sa gole sobu mada na hall. Sa tekivu caka tiko kina qo na tatau, tatau tiko kina na nodra katalau. Tatau, tatau lelevu. Ia ra gole mai Darwin, qo ra lako tiko ga mai na lakalaka ni koniferedi, ra mai tawai Berela, me ra katalau kina, se bera ni keimami na veimuri cake tu i Darwin. Darwin. I Katoomba. Okay, bye, see you later. Yeah. Toso tu ga qo na tatabu barbecue. Kau waraka tu ga na tatabu ni vakayalo mai Darwin. Vakarau tu ga na golegole i Katoomba. O. Na sema ni matasere ke. Vabula ka dua. Yadra, yadra kece, yadra kece. Kalougata, kalougata na siga nikua. Ia. Yadra, bula vinaka. Mana siga vou. Bula vinaka, kalougata.